Bubagra bo CAA haya khe Citizen Amendment Act no chajakya. Bo sak baithangno media rokno interview rikha swkang. Bo saka CAA wngkha direct parliament ni pass wngwi phaimani. Haikhe nwng omono media o interview rwui regional side o protest khlaiwi omono narwgwi maya. Haikhe Bubagra saka bo CAA no kebengwi Supreme Court o case rijak tongo ang hwnwi. Tai bo Facebook o tini post khlaiwi saka, o CAA no kebengnani hingkha khe Supreme Court ni bisingtwi yasa wngya. Example rwi saka electoral bond. Electoral bond bo Supreme Court ni hoite pass wngwi no election ni se swkang baksa party no scam khlaiwi rang rwui gulmal choli tongmani amono bond khlainani bagwi. Haikhe amono Bubagra saka press meet khaiwi chwng CAA no chajakya hwnwi sawi parliament ni je bill pass wngwi phaimano amono kunu phano khlai maya, kaisa no Supreme Court simi no khlai mano. Je baksa press meet khlai sai tongnai, chwng CAA no chajakya hwnwi, a borok rok sirf press meet simi no khlai tongo, tei kunu ya. Amono Bubagra saka, AC room o tongwi kok sai tongnai, fight khai tongnai no sini di, tei kubui kubui khe ground no phaiwi fight khai tongnai no sini di. तो जो लोग मुझे बोल रहे हैं कि आप प्रेस कॉन्फ्रेंस क्यों नहीं कर रहे हैं सीएए के बारे, मेरा आज जवाब है, ये अगर citizenship amendment act को ख़त्म करना है तो इसको सुप्रीम कोर्ट में करना होगा। और त्रिपुरा से ना कोई सीपीएम से, ना कोई कांग्रेस से सीएए को चैलेंज किया है citizenship amendment act के लिए। मैं जानता हूं कि अगर citizenship amendment act को ख़त्म करना है तो इनको सुप्रीम कोर्ट में करना होगा and supreme court में मैं केस फाइट कर रहा हूँ। अच्छा, और एक मज़े की बात है, सब लोग बोल रहे हैं कि मैं भी सीएए को अपोज कर रहा हूँ, मैं भी सीएए को अपोज कर रहा हूँ। हमारा स्टांस क्या है? हमारा स्टांस है कि अगर आप इलीगली इंडिया में आए हो, आप हिंदू हो, मुसलमान हो, क्रिश्चियन हो, बुद्धिस्ट हो, कोई भी हो, आप अगर इंडिया में इलीगली आए हो तो आपको इंडिया में वो स्थान नहीं मिलना चाहिए, specially north east में नहीं मिलना चाहिए, क्योंकि हम लोगों का इंडिजिनस पॉपुलेशन जो which is in North East बहुत कम है और हम बाहर के लोगों को हमने बहुत रखा है, अब और नहीं रख सकते। ये हमारा पोजीशन है। Haikhe chini North East ya khe chini Tripura hingkha khe kubuni haste rok bai buini sai juda. Je o jaga o indigenous tribe tongnai rok, Bangladeshi rok jusino oro habwi citizen mankha kai o jagani je indigenous tribe tongnai rok minority wng thangnai, teibo komorwi thangnai. Haino o jaga Bubagra sai tongo je Congress rok samani hingkha khe Citizen Amendment Act CAA no borok chajakya naislejakmani karon hingkha khe je Muslim, je thuruk bosong tongnai rok borokno bo citizen rijakya, sudu Hindu rokno simi rijago hwnwi borok omono oppose khlaio. Haikhe chwng soi soi CAA no kebengwi omono oppose khaimani hingkha khe na Hindu na Muslim chwng kebono phano se je illegal khaiwi yang Tripura o Bangladesh ni phainai rokno amono chwng o jaga o citizen riya hwnwi Bubagra sao, amono no Supreme Court o case rwo hwnwi. Haikhe norokni mote bwtwi takhuk bukhuk rok norok comment ni bisingtwi khe sahor mano je Bubagra sai tongmani asol CAA no kebengnani hingkha khe o jaga o press meet khaiwi protest khaiwi kunu chukya, direct Supreme Court ni hoite se omono pass khlainani nangnai. O je CAA no omono oppose khlaiwi Supreme Court o case rwna nangnai, omono jidi kha khe se cancel wngnai. Haikhe parliament ni je bill pass wngjakno kunu khai phano omono oppose khlaiwi omono cancel khlai maya hwnwi Bubagra saka. Amswkno tini video, hambai.